Hola, chicos. No olvides activar las notificaciones, seguir y darme gusta para estar al tanto de los videos. Disfruto ver. Kerem Bursin habló de Anda en su entrevista para Diario. Nueva entrevista de Kerem Bursin para Diario de las Américas, Gala en Miami, 2022. Locutor, ¿cómo pasas tu tiempo libre cuando no estás actuando? Kerem Bursin, me gusta escalar, boxear, soy una ávida lectora y me encanta escribir. He estado escribiendo mucho últimamente. Locutor, ¿un guión para una serie de televisión? Kerem Bursin, sí, escribo cosas creativas, espero que algún día sea útil. Locutor, desde el punto de vista de un guionista, ¿qué cree que podría cambiar la forma en que se produce la televisión en Turquía? Kerem Bursin, no estoy en condiciones de decir qué se debe o no se debe cambiar, pero creo que son largas series de televisión. Los capítulos son demasiado largos. Y creo que eso tiene ventajas y desventajas. Llegamos al punto en que los contras superan a los pros. Creo firmemente que menos es más, y que se puede hacer más con menos. Creo que pronto asumiremos eso. Locutor, ¿qué piensas sobre las historias de amor y lo que no muestran las escenas? en Bursin, creo que hay mucho contenido de diferentes partes del mundo y hay muchas escenas como esta. Y lo interesante es, por supuesto, que tenemos limitaciones sobre lo que podemos o no mostrar, y porque estas series están en la televisión pública de Turquía. Pero creo firmemente que los límites nos permiten ser más creativos. Tal vez eso no sea algo bueno, pero si tienes un límite, deberías encontrar otra forma de mostrar las cosas. Y si eso significa no mostrar escenas de sexo o besos y aún así expresar lo que quieres, creo que eso abre la puerta a la creatividad. Quiero decir, no soy fanático de esos límites, pero tampoco estoy en contra de ellos. ¿Qué es? Y tienes que hacer lo mejor con lo que tienes. Y creo que estamos haciendo un buen trabajo. Estábamos haciendo bien este trabajo en esta última serie de televisión en la que actuamos con Ande. Porque esos sentimientos siempre han estado dentro de nosotros. Locutor, ¿cómo te ha tratado 2022 profesionalmente? Kerem, fue un año en el que decidí alejarme de las cámaras para centrarme en mi productora y los nuevos proyectos que estábamos desarrollando. Proyectos que queremos hacer y han estado en mi mente por un tiempo. Locutor, ¿qué hay de nuevo para este año? Kerem, vienen algunos proyectos. No puedo decir mucho, pero será una gran sorpresa para todos. Aquí llegamos al final de la entrevista. De hecho, compartiré parte de esta entrevista y la otra parte en otro video. Tienen explicaciones muy llamativas. No olvides seguirnos y activar las notificaciones para más. Adiós.